Kuv tuaj txog qhov no ces kuv nqis khawb yog qhov caj thaj tsam ntawm no na, ces cov kwv lawv nyuam qhuav mus tsheb xij ntawd rau tod. Yog qhov caj no pob si, pob kws kuj loj zoo nkauj tiag tiag li. Npaj hnab tsaj ntim qhov caj thiab hlau tej nyob rau hauv du lug na. Kuv tsuas yog cov hav teb pob kws no na, lawv puag nrad mus rau cov hav zoov no puag tod na, tus phooj ywg nrog kuv pais khawb qhov caj na. Yus lub neej txom nyem ces tsis muaj nyiaj hnub nyiaj hli dab tsi ces yog khawb qhov caj, muag xwb qhov caj no los ib lus 10 phav thiab yog kwv ib lus 30 phav qha qhuav na. Ces nrog kuv pais khawb qhov caj kwv kwv na thiab puas muaj na. Ib rab no na, yog pom ib rab qhov caj nyob qhov no, no los hav teb pob kws na. Daim teb pob kws no yog phauj Xeeb nyob puag pem Xam Khees daim na. Ces tuaj yog qhov caj pom ib rab loj teb teb qhov no na. Qhia rau phooj ywg tias kuv tuaj yog khawb cov qhov caj yog thib no na. Pom hnab ces lub no na, muaj tau plaub txoj hnab, plaub txoj hnab qhov no na. Tsis ntug na tus phooj ywg na, khawb lub nyob qhov lub no xwb tsis ntug. Qhov caj na, tsob no tsis ntug na, tsob no na. Yog tau lub yog nco luaj no xwb, tau no xya yim yam no xwb na. Peb mus yos ntxiv ib pliag no seb puas muaj tsob ntug mam qhia rau phooj ywg sawv daws paub na. Phooj ywg los txhua tus na, lub neej txom nyem tuaj rau hav zoov khawb tej qhov caj kws kws coj mus muag xwb na. Khawb tsob pas tas me qhuav pem tag ces nrhiav puag pem saum laj saum no, pem lub luag pem pob kws pem tug laj ntawd rau puag tom no, thiab tug qab teb tom no los kuv los txog rau ntawm qab teb no na. Txog lub qab teb no kiag lawm, hav zoov laus no kuv los pom ib tsob qhov caj zoo qhov no thiab rau phooj ywg na. Tsob no los qhov caj zoo thiab loj thiab maum kawg li na, ob txoj hmab. Ob txoj hmab no na, sawv daws saib na. Ob txoj hmab qhov caj ces yog txoj no na. Tab sis kuv tsuas dawj cov pob zeb no tawm tag kuv mam li khawb thiab puas ntug na, mam li muab rau ib tsoom phooj ywg los yog mam phooj ywg los sawv daws peb nrog kuv khawb thiab saib puas ntug na. Qhov caj no na, yeej tshaw ntxhab thiab phem phem, thiab kuv ib leeg xwb, tus niam pem tsis tuaj ces thiaj li tso tsis tau dej pom tau thiab kuv khawb tau tsis tau av no na. Kuv khawb txog cov qos ne, qos caj ces li no ne, qos peb caj no. Txoj hmab no na, txaij no na. Thaum nws ntug tau yav qos hauv ces yog nws ntug los rau cov qos zoo li no, khawb tau cov peb loj loj no. Cov peb loj no. Cov no, cov no na, tsis tau cov no, qos caj no nyob qab teb pob kws tiam sis mas nyob rau av ntsev zeb lawm. Cov hmab qos caj ces peb tus ntag pob zeb sib ua qhov ua khiav. Zoo li no kuv tus dawj kom tag no kuv tus peb tau zoo nkauj los kuv mam los saib seb puas zoo nkauj na. Thiaj los kuv cov qos caj ces zoo li no na. Qhov lub qhov loj npaum no na, sawv daws saib na. Qhov lub qhov npaum no na, qhov av ntsev zeb na, cov no na. Lub qhov loj kiag nkaus na. Qhov pob zeb nraum, dawb pob zeb nkaus xwb na. Ces kuv tsis tu li os, kuv tsis tu li pab tom no na, li ob peb yam tom no kuv muab tu laib cov no na. Ho pab no ces kuv tsis tu li na. Kuv mam nqa rau sawv daws saib na. Peb khawb qhov caj na, ib twg li no na, yog na. ces nyob nram li ntawm 10 phav nyob hauv na, lub thaj quav los mus ces tau thaj tsam li ntawm ib lus na. Ho thaum nyoog no mas nqa no mas thaj tsam li ntawm tsib lus na. No na, tab sis mas thaum muab qha qhuav los mus lawm ces ib lus 10 phav xwb, thaum muab qha los mus ces tau ib lus xwb os. Yog kom caj na, na. Nej saib no peb ces peb khawb tau ib pob li no kuj tsis nkaus li hab, kuv no tsis tau kom caj, ces khawb tau ib pob no peb hnav ntawd kuj siab tas zog li na, tib na. Tsob no na kuv khawb li no kuv ntim rau hnab na. Ces kuv ntim tias qhov no khawb tsob nyob rau tom tsob toob no na, tsob ceg dawb dawb no ntau tom no na, kuv mam li coj mus saib seb puas ntug tsis ntug thiab. Kuv tsuas yog qhov no los puag tim tom kuv daim teb puag tod na, sawv nrog kuv mus na. Tam no lub ntuj los lub hnub los kuj ci ci tshav ntuj thiab. Ces li no xwb na, kuv mus pom tsob tshiab kuv mam li tshaj tshaj ib tsoom phooj ywg. Kuv nyob pem qab teb no, tsob ntawm ob tsob pob kws ntawd li 5 mev ntawd los no xwb. Nyob ntawm qab teb no xam pom ib tsob nyob puag nram ob tsob ntoo loj loj, tsob ntoo loj loj dawb dawb na. Es muaj ib tsob nce kiag tsob qaum ntoo dawb es ntawd rau puag saum no lawm. Kuv nyob deb deb no sawv daws tsis tshua pom na, kuv rub ib puas leb rau sawv daws saib na. Kuv twb tsis laib sawv daws saib tiam sis mas ib pliag no kuv mam coj sawv daws mus saib kom deb deb na. Yog xwb ntag, tsob nrad ntxiv thiab mas kuv hnab yuav puv thiab yuav hnyav kuv yuav tau ntau xwb ntag npaj no na. Lawm nrog kuv mus saib na, tsoom phooj ywg thiab phooj ywg los txhua tus na, cov nkauj muam txhua tus na. Tsob nrad qhov caj loj kawg thiab nws ntau txoj hmab kawg, tig pab hauv paus hauv tuaj mus nto plaws rau puag saum tau hmab nrho saum no kiag li. Ub, twb tsis tau txog tsob pas tas kuv tseem mus xyuas na, tsob no tseem tsob tshiab thiab na, ntau tiag tiag. Mus khawb tso, npaj no mas hnab puv xwb. Phooj ywg na, yog kawg, koj saib cov hmab txaij txaij nws ne. Zoo siab hais tias npaj no ces khawb tag tsob no ntxiv thiab ces kuv yuav tau ib nta hnab tsaj na na. Tab nyob hauv paus ntoo loj nrhov kawg, tab sis li cas tsuav pom xwb ces khawb kom tau mus li ntag na. Nyiaj thaj tsam li ntawm 10 phav 20 phav nyob rau lub hauv paus ntoo hauv ntag na npaj no na. Thiab kuv tseem xam pom ib tsob niag puag tod thiab, ntau kawg li nej tus phooj ywg na. Coj lub txaij txaij nyob tom ntej qhov niag kaj kaj tod no na, daim niag ntsuab tod no na. Yog li ntawd, ob tsob nkaus li qhov no na. Kuv tuaj qhov no mas muaj hmoo kawg kiag, ob rab qhov caj na. Kuv yuav khawb kom puv hnab hnyav los ua tiag tis rau tej ua thoob kom hais ntawd sib los ua tiag nqa ntawd lawm npaj no. Sawv daws nrog kuv mus khawb na, khawb tau sawv daws tau nrog kuv ev na. Qhov caj ntau kawg lawm qhov no, ntawm lawv thaj qab teb pob kws no. Thiab tseem ho muaj ib tsob hmab txiv qe kauj nyob rau nram no thiab. Ub, ntawm ob txoj hmab daj daj ntawd na, cov ntsis daj dawb ntawd na. Ub, zoo qhav kawg lawm txoj hmab txiv qe kauj ntawd na. Ub, zoo saib kawg. Ib ntsis mus deb puas laib coj mus noj tso hmab txiv qe kauj los txawm tias hmab txiv qe kauj, hmab qhov muag nyuj ub, nce ntau rau saum ib nraj ntoo saud ub. Ua coj mus saib mus de coj mus noj tso na. Khawb li ntawd na, tsob hmab qhov caj yog tsob no na. Hmab qhov caj na, tsob no na. Ib tsob no thiab. Muaj cov uas nim no peb tsuas pob cas no xis mas dawj kom tau mus li no na, tsuas pom xwb na tus phooj ywg na. Hais tias nyiag nyob hauv lawm ces dawj kom laib mus li ntawd na. Tsob tom no los kuj yog kawg kiag thiab, no txaij txaij tom na. Tsob no txaij zog ntawd rau saud lawm, no loj no na. Thiab muaj ib tsob ntawm no thiab. Ntawm no na, ntawm tsob qab txiv hmab txiv txiv no na. Ces nram hav tsob uas nplooj sib sib nrhav loj loj ntawd na, txoj hmab txiv zeej ntawd na. Peb txoj nyob qhov no na, peb xub hmab na, peb xub uas qhov caj na. Kuv khawb na, nrog kuv khawb na. Nplej siav na, ces kuv hlais nplej tag na. Ua nplej, cov me nyuam nyob ntawd pob tawv vam na, tab sis mas wb tsis ua teb tsis nram no, ces hlais nplej tag lawm ib pab ces tab sis mas nplej los Tam no kuv khawb tau ib hnab tsaj na, khawb tau ib hnab tsaj rau qhov no lawm, tib tau ntau ib hnab tsaj tab sis mas kuv yuav coj mus ntim rau hmab pem uas tsob muaj tsawb loj pem, rau pem qab teb pem kiag peb hmab nyob pem na, kuv khawb tau rau ces pem lawm. Ces kuv yuav los khawb, twb khawb tau muaj plaub tsib hmab rau ntawm no na, tau ib hnab tsaj qhov no na. Ub, ntshe hnyav kawg thiab yog. Qhov no ntshe qhov sib kawg kiag ntshe yog 20 lus, 20 lus nyob hauv na. 20 lus nyob hauv qhov no na, ces hmab pem ntis mas ntshe 20 tawm rau 30 lus. Ub, kuv khawb thaj tsam qhov no, koog nyuag ntoo nyob no xwb na. Eb, ntes koog ntoo thaj tsam loj loj ntiag qhov no xwb na, rau pem tus phauj yog rau qhov teb pem xwb na. Hnub no yeej yog kuv rau hmoov kawg nkaus thiab, rau qhov hais tias kuv xav tias sawv daws khawb tag du lug na kuv lam tuaj yos na, cia ho laib xya yim hmab nyob ua ke tsis deb tsis deb ntawm no. Khawb lub sij hawm tam sim no ntshe 11 moos. Kuv tsuas nqa mus ntim hmab tom ntej, kuv tsuas ev nce txog pob kws no pob saud lawm, ntshe nce toj kiag lawm tias sawv daws nrog txhawb kuv kom kuv muaj zog nce toj puag pem kev tsheb pem na. Qhov no yog qhov caj na, tsuas ua hlua ev na, mus na. Tag tag ntim yuav luag puv xwb, thiaj qhov zoo zog ntawd rau hauv xwb. Kuv rov qab los ntim pem no ntxiv tau ib hnab tsaj kiag twb tsis pav ncauj thiab tseem muab khi ua pob ntseg mis li no xwb na. Sawv daws saib, thaum tsis laib ntau los zoo nkaus ntshai tias laib, ho laib ntau mas zoo nkaus laj ev nce toj kawg, tsam no tshaib plab kawg li na. Kuv tus ev pas pob kws no los pab pem tsob ntoo siab zog, es kaj tseem ua pem na, tau kwv txhiaj ua pem na. Ho kuv tus ev nce rau phauj ib yawg laus cov teb pob kws no los puag pem rau tus ntug no puag pem na. Tsam no tshaib plab kawg li, ntshe tshaib plab dhau lawm mas yog mus nto tom thiab lauj. Sawv daws pab kuv mus nce toj na, thiaj li muaj zog mus nto puag saud lawm. Tsam no zoo nkaus li tshaib plab kawg li lawm. Cov qhov caj ces kuv khawb ntawm tsob ntoo loj loj ntawm ntawd, koog nyuag ntawd rov qab los rau ntawm qhov kuv sawv no. Koog nyuag ncig cov nyuag tsawb no xwb na, muaj xya yim hmab nyob qhov no na. Hnub no yeej tsis npaj su tias xyov puas laib ev na, ces tam no xyov ev puas tau txog tsev na, txog nram teb na, ev los qhov no qab mus qhav puag nram teb na. Ntau kawg li na ib hnab tsaj no na, tab sis mas hnyav nab nas hauv ntshe yog 30 lus na. Kuv nto pem kev tsheb no na, los nto ntawm kev tsheb no lawm na. Tab sis qhov lub, qhov tshiab kuv nce toj deb kuv mam tso nej saib na. Kuv los pab nram lub ntsis kua dis ces ntau dawb vog hauv los na. Kuv khawb kuv hnab qhov caj, kuv hnab qhov caj no na, ib tsoom phooj ywg saib dawb. Tsis khawb los tsis laib ces ev los tsis tau ces tau ev tiag tiag li na. Nqa dab txuas kaus liag no thiab, dab xuab thiab, nyuam xuab na thiab, es hnab tsaj no. los pab lub yim deb los ntawd los na. Los nrog los mus rau cov tsawb tob pem pem teb no na, nce yeej ncaj hauv los xwb no na, yeej tsis yuav hais tias lem li lawm. Nce yeej ncaj hauv los tshwm plaws nram lub pob zeb loj nrad na, pob zeb dawb paug nrad. Kuv mam taug lub laj nram nrad los rau cov quav pob kws no, mam los nto rau ntawm txoj kev tsheb no na. Sab tiag tiag li tsoom phooj ywg na, phooj ywg sib law xwb lawm. Plaub yam npliag tag ho, tsis tsho lawm, npliag nplaws no xwb los hauv los sab tiag, nce toj tiag. Phooj ywg saib na, no rov pem zos na, peb zos nyob lawm puag pem, mus txoj kev no lawm tid rov qab nce toj taug kwj ha pem na. Kuv pab niam tub tuaj tag nram teb lawm, es qhov no tig rau lawv puag nram teb na, kom mus qha na, qhov txij kuv hnub no kuv khawb xwb ces kuv khawb los txog txij no xwb. Kuv coj sawv daws txog li no xwb. Kuv yuav mus txog tsev, thaum twg kuv qha kuv mam li tso sawv daws saib seb kuv qha li cas thiab yuav qhuav npaum li cas luag thiaj yuav thiab kuv mam tso sawv daws, kuv mam li ua tso sawv daws saib na. Nyob zoo txhua tus na, los txog txij no xwb kuv coj sawv daws txog txij no xwb na.